tere hommikust, olen Elvas ja mina hakkan kohe koertega ära minema siit ja praegult siis puhastan autot. Ma just tankisin klaasi pesuvedeliku elus esimest korda. See oli väga veider kogemus, aga soovitan, nii et väga huvitav oli. Kuna Omniva endiselt ei kavatsegi mulle vist saata mu postkaarte ega Miku kingitust, siis ma teen ise kaarte ja siin on näiteks Liisa kaart ja ma tegin ka Katrinile kaarti, nii et ma siin vorbin oma kaarte teha ja pakin veel viimaseid kingitusi, et need õhtul oma sõbrannadele toimetada ja mu õde on ka siin, pani oma lapse just tuttu ja ma kütan ahjusid ja toimetan ja panen kohe vlog laadima, et te saaksite seda vaadata ja olen õnnelikult kodus ja puhkan ja õhtul lähen hängin oma sõpradega ja pakin laagri jaoks asju ja homme lähen siis Tallinnasse ja sealt otse Viljandisse ja siis juba exiti laagrisse. Nii, esimene hooandja tänukiri läheb teele. Ühesõnaga ma ei saa midagi näidata teile sellepärast, et siin on inimeste isiklikud Gmaili aadressid. Mina hakkan nüüd personaalselt kõigile, kes toetasid mind hooandjas, hakkan saatma isiklikult kirju kõikidele saatma kirju ja ma ei tee mingisuguste copy paste, vaid kõigile isiklik kiri, nii et nii ongi. Nii, ma olen Liisa poolt tagasi ja ma sain väga armsaid jõulukinke oma kallitelt sõbrannadelt ja ütleme nii, et kohvist nüüd puudust ei tule mõnda aega, sellepärast, et Liisalt ma sain sellist aroomi kohvi. Mina, Liiv ja Liisa armastame väga kohvi, Katrin väga ei armasta, aga selline aroomi kohvi ja Liivi kinkis siis nii see jõul kui ka eelmine crème brûlée kohvi ja see lõhnab nii hästi ja siis sellised paksud sokid reaalselt nagu mitte kunagi tule puudust paksudest sokidest, eriti sellist armsatest sokkidest ja siis näomaskid, minu lemmikud lihtsalt näomaskid Yas Ferrero Rocher. See on vist juuste jaoks mõeldud selline pisike, see on vist mingisugune palsam või mingi asi, mis on juustesse jätab ka väga kasulik, sellepärast ma sirgendan oma juuksed iga päev. Ei ole väga hea, ärge sirgendan oma juuksed iga päev, aga tuleb kasuks. Aitäh, Liivi! Väga armsad kingid, tõesti väga armsad, nii et aitäh, sõrugud! Katrin kinkis mulle joigi küünla. Ärge saage valesti aru, kõik kingid on nagu üli armsad ja ma tõesti nagu hindan kõiki kinke aapikene, aga joigi küünal või nagu küünad lihtsalt üleüldse. Jep. Kui kunagi peaks juhtuma, et ma lähen kellegagi tülli või nagu, kui sina, kes seda vlogi vaatad, kui ma lähen sinu kunagi tülli või sa ütle mulle kunagi midagi halvasti või nii on ju, siis kui sa tood mulle joigi küünla, siis ma nagu ütlen sulle, ma olen ära leppinud, nagu ma ei ütle praegu seda, et ma oleks nagu Katriniga tülli läinud midagi. Ei. Lihtsalt nagu joigi küünal on tee minu südamesse. Ausalt. Nii hea. Üli hea. Ma tean, et ma pole täna midagi vlogind, aga ma olen Viljandis ja kui te küsite, kuidas ma siia sain, siis täna hommikul kell 9 ma tuin Tartus Tallinnasse. Käisime Mikku vanaisa matustel ja see oli tohutult kurb. Isegi kui ma pole tema vanaisa kunagi oma elus näinud, see oli väga kurb. Ma tegin seal ühe laulu, siis ma jooksin rongile. Ma ei jõudnud seal põhimõtteliselt kellegagi rääkida. Mikku üliarmas mamma andis mulle minu jõulukingi ja Mikku tädi isegi tegi mulle jõulukingi. Ja see oli mega armas. Ja siis nüüd ma ootan autot, mis viiks mind Nutsakule, ma olen laagrisse. Omniva, next level. Lihtsalt elissin praegu Omnivasse. Mul tuli hommikul sõnum, et see pakk jõudis Viljandisse, kuigi ma palusin selle juba eelmise nädala kolmapäeval, eks täpselt nädalaga tagasi muuta Tartu peale. Ühesõnaga, ma olen Nutsakul laagris ja see on nagu mingi 10 kilometrit Viljandist, nii et ma lasen kellelgi selle ära tuua sealt. Ühesõnaga ma olen järjest rohkem ja rohkem veendud, et never ever Omnivaga, never lihtsalt ja nii ongi. Jah, nii et täna ilmselt saab minu Omniva saaga oma õnneliku lõppu ja omikuks on siis muna võie ja võigud ja puder ja minul on oma kohv kaasas, nii et white girl. Next level, tavai. Võin küsida või? Jaa või? Tere. Väike reklaami paus. Kas kellelgi seal on olnud kuivavad silmalaud meigi pärast? Ja äkki on kellelgi olnud. Kommenteerige, antke teada, sellepärast, et see on minu probleem praegu ja ma praegu pöördun sotsiaalmeedia poole. Tõesti saada abi ja oma elule väärtust tagasi tuua. Lükkate ülesse ja tulete alla niimoodi, te võite nagu alla tules nii on ta säb. Siin on meil üks kont ja teine kont.
ja tein nagu ja äkki sa räägid Elkale, mida me tegema hakkama. Me teeme üllatuse. Helakale siis jah. Helakale teeme üllatuse. Kuulad jah? Kuulan. Ja vasa ilma tuppa. Aga miks? Miks me need kommit on viime? Miks me need kommit on viime? Aga siis ta meie mõõtuks rõõmsamaks. Ja sellepärast, et ta ei saanud massaasis teha midagi. Ja ta sellepärast, üle. Ma annan keegal ühe kommietuse panna. Meil kokkine saab kohata. Ja võib pendale saada. Ja nüüd me lähemegi üllatus tegema kommid niimoodi ees. Lähme siis. Sa koputa. Hele-Liis. Hele-Liis. Ma filmin sind oma vlogi jaoks. Palun. Aitäh. Päeva. Vaadake, kus nägu kohe on rõõmus. Kui te arvate, et Omniva saaga on saanud oma lõppu, siis ei, oh ei, ometigi mitte. Täna siis tuli sõnum, et minu pakk on jõudnud Viljandisse, kuigi ma palusin selle saata taskusse. Okei, vahet ei ole, ma Nuutsaku laagris saatsin, siis Mikku sellel järgi on. Ja Mikku paneb siis koodi sinna automaati ja mida ütleb automaat, ütleb, et see kood on vale. Helistan siis paaniliselt sinna Omnivasse, kus ei võta mitte keegi mu kõnesid vastu, sellepärast, et kõik töötajad on jube hõivatud. Ja siis lõpuks keegi võtab vastu ja ma ütlen neile, et nagu reaalselt ma olen närvis ja kus kohas on mu pakk. Ja siis see naine vaatab oma arvutist järgi ja ütleb mulle, et see kapp on tühi, et seal ei ole ühtegi pakki sees. Kas te lihtsalt teete mulle nalja või? Ja mul oli veel nagu hommikul tulnud Gmailile kinnitus, et jah, minu pakk on Viljandi Maxi Marketis ja ilusat päeva. Ja siis see naine nagu lihtsalt naerab seal telefonis ja ma naeran ka ja ma olen lihtsalt nagu mingi, mis toimub või nagu, mida te teete seal Omnivas. Ja siis see naine oli mingi, et okei, okay, mingi vabandame väga on ja et keegi on selle ilmselt juba nagu kaasa võtnud ja panud selle nagu taskusse automaati, et homme tuleb teile ilmselt nagu sõnum selle kohta, et see on nagu tasku automaatis ja saate selle nagu välja võtta. Ma ei ole ühtegi pakki pidan nii kaua ootama ja nagu isegi asi ei ole selles, et ma olen nagu pidanud ootama seda nii kaua. Asi on selles, et ma olen pidanud jamama nii palju, ma olen pidanud helistama, ma olen pidanud põhimõtteliselt lolliks muretsema ennast sellepärast, et ma ei saa aru, kus kohas on mu pakk, mida on sellega tehtud ja kus kohas see ringi rendab nagu. Aga kui me tuleme taas positiivsete teemade juurde, mina kõlanen täna õhtul ja oi, lõpuks ometi jõudis Miikal ka minu tuppa. Kõigest 10 minutit läks tal aega, et siia jõuda. Tema jõudis ka siia laagrisse siis täna. Täna on siis teise päeva õhtu, homme teeme meie ülistust kuni siis laagri lõpuni ja siin on tegelikult täitsa tore, aga nagu reaalselt Omniva saab mul pea valutama. No ma läksin kohale ja siis panin selle koodi sinna sisse ja ütles, et vale kood, proovi kuvasti. Saad aru? Siis ma proovisin mingi 5 korda. Saad aru, ma reaalselt nagu sellist asja ma jõud. Mõtlesin, kui sellist siin ma nagu eelsin, et sa ütlen mingi, et ma saan kätte, ootab aga kõik hästi. Ja siis nagu sellist asja meelda, et sa oled mingi, et siin ei ole nagu, või nagu, et see on vale kood. Ja siis see naine ütleb mulle telefonis, et see kapp on tühi, et see ei ole mitte midagi sees, et sellepärast ütlebki, et see kood on vale nagu. Tere! Meie hoonete mina seal ja siis meile jõudis siia Mikael. French girls. Kus sa käisid täna? Ma käisin puuse arsti juures. Ja mulle vist tehakse operatsioon. Lihvitakse luud ümaramaks. Iu! See põhimõtteliselt näeb välja nii, et jalg tõstetakse nagu ära puusest. Judis. Sellepärast ma kipun hästi kiiresti rääkima. Sest et kui mul on midagi vaja rääkida, ma olen siis see vend, kes nagu naerab hulg kõva häälega. Mida ei, mis mälupulk, ma tõsin ammu mälupulket juba siia vaata. Tere hommikust kõigile, mina siis täna hommikul ärkasin rämeda peavaluga ja kulguvaluga ja eelõhtul ma siis jutlustasin teemal väärtus läbi inimsuhete ja täna hommikul pärast tiimiviitingut ma siis suundusin vetsu oksendama ja see oli päris suve. Aga kuna mul on järmas tiim, siis minu pärast palvetati ja see oli väga lahe ja nüüd mul valutab pea veel hulemini. Ei ole hea olla, väga rüven olla. Ma pean veel hommikul ülistus ka tegema, nii et ei saa lebotada. Oh, mis sai küll! Teine käsi kohd! Oi! Me oleme siis praegult Viljandis. Tulime laagrist korraks eemale, et puhata oma närve. Lauri tegi oma elu kõige legema ostu lihtsalt see nädala jooksul, ma arvan. Ostis siemeid oma... Topelt! oma naisele ja naisepannale. Kahe raudne.
ja nüüd me oleme Circle K-sse ja võtame kohvi ja ma ostsin Septolet, tähendab Septolet plussi, sest mul kurkra tegelikult räme valus ja ma ei tea, kas ma ütlesin, aga ma oksan siin hommikul, päris mõnus oli. Ja reaalselt ma räägin teile, kui te arvate, et Omniva saaga on lõppenud, siis kaugel sellest ma ütlen teile. Ma lootsin, ma saan täna hommikul siis saata oma ema pakkidele järgi. Ei Hele Liis, ei saa, sellepärast, et mul tuli sõnum küll koodiga, taskuautomaadi koodiga. Ja mis seal juures oli, oli see, et tasuda tuleb veel 2.84. Te teate mul nalja või? Ma olen 3.50 tasunud teenusest ja ütledakse mulle, et 2.84 tuleb veel. Ja siis ma edistsin ja siis juhtus sõike naljaks asja, et ma rääkisin siis nagu kolmandat korda sama töötajaga. Ja siis ta ütles mulle, et kas saate oma selle nagu pakikoodi öelda, et ma hääle järgi juba tunnen ära. Ja siis ma ütlesin pakikoodi, siis ta näeb kohe mu nimest, oli mingi, et noh, et kuidas ma saan siis päikest tunnustada. Ja siis ma olin mingi, et jah, et mina tundsin teid ka nagu hääle järgi ära, on ju. Väga tore taas kohtumine oli. Ja siis ta ütles lihtsalt, et nagu vaesekene, et nagu pidage vastu, on ju, et kannatiku meelt teile, et me tegeleme jälle sellega, et sellega läheb jälle aega. Tere päevast! Täna on siis neljapäev ja minul on olnud kolmandat päeva järjest väga tugev migreen ja minu keha ei allu valuvaigistitele ega ka ravimitele, mille on välja kirjutanud neuroloog, aga jah, kuidagi proovin elus püsida. Täna siis lõpeb meil laager ja ma saan minna koju ennast ravima ja puhkama. Ja ma tegelikult väga ootan seda. Meil on olnud väga tore laager ja siin on koos väga armsad inimesed ja ma olen saanud jutustada, ma olen saanud ülistada, ma olen saanud muud moodi kaasa teenida. Ja eile käis meil rääkimas ka Einike ja see oli väga tore ja ma olen jäänud täiesti haigeks siin laagris, nii et lihtsalt kõik nädalad ei ole vennad. Igal juhul ma olen nüüd kodus, ma olen Tartus ja ma just sõin, ma olen natuke puhkan. Mikku möllab all, küttab ahjusid. Nagu te kuulete, siis ma olen suht õbine. Kui Ems tuleb autoga tagasi, siis meie lähme toome kõik mu pakid ära. Mul on täpselt kolm pakki praegult vaja tuua. Me oleme Mikkuga väiksed päkapikud, me käime minu pakkidel järel ja Mikku käis just kvartalist pakki järel ja mina lähen kohe Omniva pakki järele ja vaatame siis, kas mu Omniva saaga saab lõpuks oma õnneliku lõpu. Mina arvan, et meie peame seda hetke filmima ikkagi ka. Mina olen valmis, ma ei tea, kas teie olete, aga mina olen. Nii et let's do this. Ütleb siis, et uksekood on vale. Proovime igaks juhuks uuesti. 411724. Et vaatasime järgi just, et 411724. Et proovime uuesti, et vahel ikka juhtub apsakaid. Nii, vaatame siis uuesti. 411724. Nii, jah, kinnita. Sisestat uksekood oli vale. Et nagu ma lihtsalt nagu ma ei tea, mida nagu teha. Mikku käis kvartalis on ju pakki toomas ja ette sootis mulle jõulukingi. Vaadake, see on tavaline peegel. Te mõtlete praegu, et see on tavaline, aga vaadake seda peeglit. See on mopsi peegel. Täiesti lõpp. Palun vaadake seda. Nii armas lihtsalt. Sobe peegel. Ja siis siin on veel kinder. Selle, kohes, siis ma just täna sõin kinder, et see on tõesti üks mulle emmikutest. Ja taas kasutatav paber. Väga armas. Aitäh sulle ette. Loodame, et see kood toimib. Me oleme nüüd kolmandas postiautomaadis. Mis see on? Ma ei teagi. Järgmine aastat teada. Vaatame. Ei, järgme veel vaata. Ma tean, mis siin on. Ei, me vaatame seda järgmine aasta. Igal juhul mina tellisin siis Amazoni tellimuse samal päeval, mis MyPrinti tellimuse ja Amazoni tellimus jõudis. Või noh, ma sain Amazoni tellimuse parem kätte kui MyPrinti oma. Ja ma ei saa ikka üle, et uksekood oli vale. Ma ei saa üle lihtsalt nagu kui palju jamamist ühe väikse pakiga. Ma üritan nüüd tulla tavalisse loogimisellu tagasi ja mul on mingi mässiv punn siin. Teate miks või? Sest ma olen seda eranditult igapäev näppinud ja arvan, et see kaob ära, kui ma seda näppin igapäev. Kuigi ilmselgelt see ei kao. Kes on see, kes pidevalt ütleb, et ära näppi? Meikel, aga kui te ei näe, siis ma ikka näpin. Aga me lähme praegu linna ja lõpuks ometi on mul tulnud meil, et Omniva lõpuks ometi on saatnud mulle pakki ja loodame, et see kord on siis kood õige ja Mikku saab oma jõulukingi kätte, aga praegu me oleme bussi peale. See on siis kalendri hoid ja ära seda piiatsid sinna sisse panna kellis. Jaanur, see on sinu sünnipäev tehtud eelmine aasta.
tere õhtust, mina siin siis täies hiilguses oma näo peal laiutava punniga ja see on see sellepärast, et ma jälle näppisin seda ja ma ütlen teile, et mul on 37,8 palavik ja mul on räme kurguvalu, mul on keha, mul on nohu, ma olen täiesti haige ja ma täidan praegu postkaarte, mis mul siis täna kohale jõudsid ja need on sellised. Aga enne me mängisime kaksikutega ja Mikuga Eesti mängu, kus on siis uued küsimused ja mina võitsin. Nii et tasub ikkagi palavikuga mängida, sest et ma pain nagu 95% küsimustest täiesti huupi ja ma freaking võitsin. Ma olen viimastel päevadel väga vähe söönd, sest ma lihtsalt ei suuda, mul on nii halb olla. Aga kõige selle keskem, isegi kui on nagu rõve, siis ma olen ikkagi väga-väga tänulik nende inimeste eest, kes on mu ümber, oma Exit tiime eest, oma pere eest, Miku pere eest, sest et tegelikult nagu mind sõnatses mõttes nagu kantakse kätel. Minu eest tehakse kõik ära ja meile tullakse vastu igale poole ja ma olen täiesti nagu väga-väga tänulik. Ja ma ütlen teile nagu nii palju, et mina teie asemel nagu ootaks uut nädalat väga-väga palju ja mina ootaks juba uue nädala vlogi väga, sellepärast, et midagi väga põnevat on toimumas, nii et hoidke oma silmad ja kõrvad lahti. Tere ja ilusat 31. detsembrit kõigile. Täna on meil siis juba kell 4 ja mina kõnin praegu Mikveltide poole, et panna neile postkasti meie postkart. Mikku lihtsalt uimab ja meil läheb arsti buss Tartusse. Ja ma olen endiselt haige ja täna oli Mikku pool väga palju sugulasi. Või noh, mitte väga palju, aga mõned. Sain endaga tuttavaks, oli tore. Ja nüüd ma siis lähen panen selle postkaarti ära, lähen bussile, lähen Tartusse ja veedan mõnusalt vana aast õhtut ja nii ongi. Okei, kallid vaatajad, te peate ära kannatama selle, kuni ma saan endale uue kaamera, kus juures kaamera on juba teilitud, nii et minu siiras tänu inimestele, kes on toetanud Hooandja projektis ja see on teel. Saad ka kambias või? Okei, kallis, oleme nüüd normaalsed. Me tulime Elvast ja siis tulime bussi pealt maha ja siis Mikku ütles nii armsalt, aitäh ja ilusat vana aasta lõppu, ütles bussijuhile. Ja siis tulime nüüd linnaliini pealt maha. Siis ta ütles linnaliinijuhile ka, appjuke sinna täiesti pime, noh pole hullu. Ja siis ta ütles linnaliinijuhile ka, et aitäh ja ilusat vana aasta lõppu teile, nagu kui armas lihtsalt. Mis ta ütles? Mis ta vaatas mõi pala? Tailaga! Sellise häälega ütles. Ühesõnaga jah. Ja siis nüüd me oleme Mintsu ja me paneme ahjud kütte ja siis me natukene puhkame, siis me oleme Meride juurde. Me teeme ära aasta kokkuvõtte. Mul on selline asi ja siis mul on kuiv šampoon, mille peale ma just panin oma telefoni, nii et kas see või kuiv šampoon? Kindlasti kuiv šampoon. Mina võin öelda käsi südamel, et minul on olnud maailma parim aasta. So far. Huvitav, miks? Sellepärast, et mina olen suhtes Mikuga ja isegi kui sa ajad mind üli närvi vahepeal, siis tegelikult mul on üli hea meel, et me saame olla sinuga suhtes ja me saame koos teenida Jumalat, me saame teenida koos teisi inimesi ja me saame teha koos ülistust ja me saame minna uuel aastal esimest korda tegema seminari Nuutsakule, mis on nagu täiesti esmakordne kogemus. Mis on juba 4. jaanuar. Mis on juba 4. jaanuaril ja kas me oleme selleks valmistunud? Ei! Ja kas me mõtlesime sellele juba kuu aega tagasi? Jaa! Ja me ei ole selleks valmistunud. Puhtalt Miku mõjutsed. Aga me teeme selle ära kindlasti. Ja see tuleb kindlasti väga äge seminar. Ja Miku teeb siis ülistu teemal ja mina teen sotsiaalmeedia teemal. Aga selleks, et see video nagu ei läheks üli pikaks, me teeme välja nagu... me ei ole ilmselgelt nagu selleks ka valmistunud. Aga me siis teeme puhtalt impro pealt parimad hetked meie 2017. aastast. Ja minul näiteks parimad hetked on olnud Coldplay kontsert koos Mikuga. Hooandja projekt ja te võite mõelda, et see oli nagu et heleka nagu kaamera projekt on ju, aga tegelikult selle idee peale tuli Mikku, selle projekti koostas Mikku, selle nagu auhinnad nagu poolenisti mõttes välja Mikku ja reaalselt nagu minu suurim motivaator, kes ütles, et ta vai, et see projekt nagu läheb läbi ja et inimesed toetavad sind, nagu selle taga oli Mikku, nagu 100%. Aitäh teile. Mina üksind ei oleks seda suutnud teha. Ja üleüldse nagu kõik see vlogimine ja see, et teie nagu vaatajad olete olnud minuga. Ja mis on veel positiivne, on see, et kui eelmine aasta oli nagu väga masendav minu jaoks, ma pidin käima väga palju matustel, oma sõprade matustel, siis see aasta ma ei ole pidanud käima ühegi oma sõprade matusel. Nii et halleluja, ma olen saanud see aasta käia mitmes pulmas ja uuel aastal saan ka minna mitmesse pulma, nii et yes. Nüüd on minu korda. Nüüd on Mikku kord rääkida. Ma räägin siin suhtes väga palju. Kõrge hetked siis, ma arvan, et jah,
üles jah , 26. märts . jah . mis veel äge oli ? Ah, et kool sai lõpetatud , gümnaasium sai läbi . Jee , väga hea . Eksamid olid okeid , see oli hea tunne , kui need läbi olid . Need olid väga heade tulemustega , mitte okeid . Ja siis Coldplay oli äge , Hiiumaa reis oli äge . Kaks Hiiumaa reisi . Siis jõudis sügis kätte , mis oli äge . Kui ma kooli läksin , oli äge . aga siis see oli ka äge , kui ma akadeemilise võitsin . ja tööle läksin , mis on ka päris äge . Paar päeva tagasi ma käisin oma puusa pärast arsti juures ja ma sain teada , mis mul viga on . Või noh , mis mu puusal viga on . mis sul viga on ? et jah , nüüd vähemalt on teada , millest see asi tuleb , mis on aasta aega muret tekitanud . tegelikult on palju häid asju ka . isegi kui need on nagu halvad , siis aasta lõpuks on need nagu heaks läinud . ja kui ta ütleb nagu aasta aega , siis nagu reaalselt aasta aega söönud valuvaigisteid nagu . just . sest puus on lihtsalt nii hullult viga teinud , valu teinud . aga ikkagi nagu isegi kui on mingid raskused olnud , siis nagu me oleme nagu täiega tänulikud Jumalale ja me oleme saanud nagu nii palju lihtsalt teenida Jumalat , et nagu teha ülistust nagu väga-väga palju ja aitäh kõigile , kes on meiega ja aitäh kõigile , kes on meiega , aitäh meie ägedatele sõpradele , kellega me saame olla lihtsalt nii hälvarid kui üldse võimalik ja aitäh teile , kes te vaatate minu vlooge või noh , ma võiks öelda ka meie vlooge , sest tegelikult me figureerime seal koos ja noh , mina lihtsalt monteerin ja lihtsalt teen kõike muud , aga Miku vahepeal viskab nalja seal . aga ütleme nii , et ma ei usu , et ma täna õhtul enam midagi filmin , aga me lihtsalt soovime teile nagu üliägedat aastavahetust ja hästi ilusat uut aastat . ärge hullu pange . ärge hullu pange . meie näiteks ostsime kihisevat õunamahla , see on alkovaba , üliäge lihtsalt . aga tõesti nagu oodake uut nädalat  sealt tuleb midagi väga-väga lahedat . ma ei spoili , aga midagi väga ägedat on tulemas ja ma tõesti veel ütlen teile südamest suur aitäh , et te vaatate mu vlooge ja olge ikka meiega . me lendame selle ufo laevaga ära . hüppa peale .